Queridos amigos, estamos iniciando con nuestro programa Ñande Ypykue Pypore. Como todos los sábados estamos visitando nuestras familias, visitamos a nuestros padres, nuestros abuelos, bisabuelos y en fin, ñag̃uahẽ ajépa, de acuerdo a las familias y de acuerdo también a la longevidad, como Dios nos regala la vida. Y lo más importante, cómo estos hermanos nuestros, nuestros padres fueron dando ese granito de arena en la construcción de nuestras familias, de nuestro país, de nuestra nación. Este día bella visita hína una familia, muchísimas gracias por recibirnos a tu casa. Bueno, mba'éichapa nde nde réra hína? Che réra Enemencias Jiménez, viuda de Méndez. Enemencia, entonces, Jiménez, viuda de Méndez. Ápe ñaime Lambarépe hína, ajépa? Sí, ñaĩ Lambarépe. Pero nde moõ renase akue ña Enemencia? Che anase San Roque González de Santa Cruz, Compañía Cimbrón. Compañía Cimbrón. Ha péva piko ko mombyrýta iko hi'aiguĩ hína de San Roque. Opyta ndaje tres legua. Tres legua. Nde, Tres legua. Nde, nde eikuaa jepéi, o sea, Aikuaa. Reikuaa. Sí, 11 años-pe aju akue upéi. 11 años. Pero, mba'e, peẽ moõ peestudia akue? Peho la escuela-pe, o no? Nde, nde Ajá, jepéi pe akue. la escuela-pe, calle-pe, upépe. Oĩ akue upépe, Oĩ akue upépe, Cimbrón. pero, héẽ, pero la che profesor segundo grado nde akue ha che primer grado ndajeko. Ya, Maestro ya. Cátulo héra akue. Ah, ya. Ha'e segundo grado-pe la ojapo. Ha mba'e la penembo'éva, pe, pelee hag̃ua ha peescribi hag̃ua? Ore mbo'e péicha pe, che upépe la aike kuri primer grado-pe, ahasa segundo-pe, Sí, sí, sí. ha ya ajúma ya ndaikevéima la escuela-pe. Ndeikevéima la escuela. No. Sí, sí. Hasta segundo grado. Ah, segundo grado-pe ahasa ha ya ndaikevéima. Sí. Ha mboy hermano peẽ akue peẽ ña La de Enemencia? parte de che sy ha che túa roĩ siete. Siete. Ha che túa lado katu completo roĩ 10 porque ha'e oreko jey Tres más. Tres más. Exactamente, exactamente. Ha nde mba'e número dentro de la familia ña Enemencia? Mbohapyhápe. Mbohapyha. Exactamente. Y de los siete de tu hermano kuéra de la misma madre, mboy la oikovéva hína? Ha apyta che ha la ipahague. Ha la ipahague. De la tercera, exactamente. Mokõintema. Mokõintema. Ha umi ne hermano iolao, nde túa iolao. Che túa iolao mokõintema la oĩva. Mokõinte. Entonces entre cuatro la peikovéva hína. Entre cuatro la roikovéva. Ha'ekuéra moõ rupi oikopa ña Enemencia? La che hermana pahague oĩ Buenos Aires-pe. Ah, Buenos Aires-pe. Sí. Ha enterovete oĩ che sy, che hermano-kuéra completo omanomba la Buenos Aires-pe. Che Ah, Buenos jeke la Aires. apyta akue ko'ápe. Ah, nde la epyta la Paraguáipe. Sí. Ha la che túa iolagua katu oĩ Ka'aguasúpe. Ka'aguasúpe, exactamente. Oĩ hikuái Ka'aguasúpe. Ha mba'ére la ohopa hikuái la Buenos Aires, mba'e áñope ohopa akue hikuái? Ha'ekuéra ko ojapóma hína primero rango oho akue omono'õ mandyju hikuái upépe, che hermano-kuéra oho omono'õ mandyju oho ha upéi katu Buenos Aires-pe? Argentina-pe. Ya. Ha upéi katu ojehecha chupe la omba'apo hag̃ua albañil-pe Buenos Aires-pe ha oho ha upéi oguerahapa la hembirekokuéra ha oho. Ha como ore ropytapa ko Paraguaýpe, la che nga'u amba'apo aiko'ápe ha'e cada Semana Santa ndeha la mama rendápe ha mombyry porque pe tres legua reguatárã. Tres legua, reguatárã. Reguatárã ndaipóri camión. Ndaipóri camión. Ha entonces. Tape po'i. No. Taiko, taiko tape porã. Tape, tape porã, sino que ndaipórinte la camión. Ñanandy. Ñanandy ka'aguy rehasa reho. Ah, péichape, ndaha'éi voi la. Oĩ Martín Buku ka'aguy he'i péicha rehasa arroyo rehasa reho reju ha upéi katu he'i che hermano ogueraháta ojogua hikuái la ógape Buenos La Matanza-pe mba'émo. Héẽ, La Matanza, eikuaa chupe. Ojogua upépe hikuái la óga ha oguerahái la mamáme. Ha orahái la nde sýpe. Oho mamá ahí omano upépe ha ohopa ohopaite voi hikuái. Upépe oĩve trabajo upérõ. Ah, sí, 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 sí. Ohopa hikuái. Ha che la, como la che ména oĩ ko'ápe omba'apo ha che la ndahái akue. Nde la nde. Aimetete ahí aha, pero upéi ja ropytántema kuri ko'ápe. Exacto. Ha nde a los mboy años reju Paraguay gotyo? A los 11 años. A los 11 años. Ha mba'ére la peju akue porque nde No. mba'e primer grado peẽnte oĩ rejapo kuri. Sí, primer grado peẽnte ajapo ha'e la che tía oĩ 18 en México-pe Barrio Obrero-pe. Sí, sí, Oĩ peteĩ kuñakarai oipota añatende chupe imembýre. Ha chegueru añatende como la oĩ la isykuéra ndi ahí oreguerupa voínte. Ah, Ndaha'éi cheño ogueru che, ogueru otro che hermana, ogueru otro che hermana. Ha rojeseparapa ndorojotopái, ndorojokuaái akue. En serio. Mboy áño peve la ndapejokuaavéi akue? Pende tuicha riréma. 18, 17 años-pe atopa la che hermana rojotopa sapy'a 17 años rire. Ha reikuaa chupe pio. Che areko 17 años. Ah, nde reko 17, ha 11-pe reju va'ekue, 6 años rire. Sí, atopa chupe che tia rógape ha upépe la rojokuaa la peteĩ che hermana ndi. Eh, ya, ya. Ha la otro katu oreko 15 años la che hermana mayor. Sí, sí, sí. Ha'e upéva oho va'ekue omba'apo peteĩ kuñakaraíndi ha he'i aipo oho hague Villarrica-pe. Eh, Villarrica. Upéva 1956-pe. Eh, sí, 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 sí. Hasta hoy día ndaikuaái ndo. Ndeikuaái mba'evete la ne hermana-i. Ag̃aite peve. Ni che sy ni la che sy heta hasẽ la che. A la Villarrica-pe ohóra'e. Oje'e. Oje'e. Otro katu he'i omano hague, otro he'i ojejuka hague. Pero como ore ore mitã. Sí, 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 sí. Che areko upérõ 12 años. Exactamente. Ha oreko 15 años. Claro, claro, claro. Ha no, no, norome'ẽi fin chugui. Nunca, ag̃aite peve. Nunca. Ha ko'ág̃a oiméne ha orekóma hína che areko 81, 82, 83, 84 años ja oiméne ko he'íva kuña'ẽ Ñandejára oikuaa chugui mba'épa ojapo raka'e. Sí, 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 sí. Pero asoña chupe jepi péicha la. En serio, 15 años, ha nde 11 años. Ha moõ remba'apo akue, moõ la eju la Paraguaýpe, ha mba'e la ejapo akue. Primerorã aiko de niñera, aiko péicha, aiko de niñera ha'e aiko de criada, ha'e asẽ pe upéi katu amba'apo de empleada doméstica ha upéi ja he'i akuñe'ã aprende péicha amba'apo, upéi ja amba'apóma de amba'apóma de cocinera umi upéicha pero ojotopa la che hermana oho Buenos Aires upéi ou aha amba'apo Nicolás Leo-ndi aha amba'apo Brasil-pe. Ha'e oho va'ekue Brasil-pe oreko fábrica de zapatilla mba'éma. Ha upéi katu ou ojesepara la hembirekói ha aju jey aju ha upépe he'i che che hermana jajagarrána terreno ña anítei ñande japoi ojuehegui ñaĩ hag̃ua oñondiete. Nde jagarra kóva ha che ajagarráta moto. Ha peju ave? Ha ro no. Moõ peho? Aiko Chacarita-pe alquila óga. Porque ápe ndaipóri oguarã, porque ndaipóri camión, ndaipóri luz, ndaipóri y, ndaipóri mba'evete asy. Exacto. Upéicha jagarra la y la Chacarita. Ya 1955 kuéra hína entonces. Tapa 60 ma hína upéva. No, 68 pe conoce che memby. Exactamente. 72 pe. 72 pe. Ápe ndaipóri akue mba'eve upéva. No, mba'evete, ñanandy, ojelotea ramo kua. 66 pe kua ojelotea. Exacto. Laura Dávalo. Olotea kua. Ha'e 10 años-ma apagapáma ha che aimo'ã ja repagapave ja ne mba'éma ra'e. Ha upéi ore jagarra la y ha roju ko'ápe. Chacarita peju ápe. Chacarita roju ko'ápe romopu'ãmoite fondo-pe peteĩ óga trapo trapo-pe péicha romoĩmba upépe. Ha upéi katu ore la desalojo porque oje la finca o odelotea jey la ovende ohipotekapa la ore terreno ra'e. Pe'a. Ha heta. Ha peẽ 10 años-ma pepaga hína ra'e. Ja ropagapámango la ore rógare. Ja, ja. Ja, pero ndororekói la título. Ah, sí, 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 sí. Ha entonces ou finca o ohipotekapa. Exacto. Ore retaiterei ko'ápe completo casi kóa ko manzana la Sí. Laura Dávalo mba'e kuri. Exactamente. Heta ore ha heta ho'u orehegui la abogado jey upépe ha upéva che ja añeha'ãma hína kuri la che rogami amopu'ã de a poquito hína kóa. Ha mba'éichapa recupera jey la pende terreno? Ha'e he'íngo romoĩ la abogado, romoĩ la abogado, pero he'íko chéve kuri pe karai don Luciano ña Julia ména, jarecupera jey porque Dávalo, ña Juana Dávalo había sido ne'ĩraiti ombohasa la título la, la pe finca-pe. Ha upéicha rupi ha'e mediante ha'e la Ha'e jey la ha ha'e upe omba'apo Andrés Rodríguez-ndi. Ha'e jey ome'ẽ peẽme. Ha'e jey ome'ẽ ore. Oime areko la che título hetaiterei la firma oĩ hese hína la. Ndeikuaavéima mávapa la ovalea. No, ovaléko. Enterovetea. Enterovetea, sino que peteĩ título-nte osẽ. Ha upépe la ore rorecupera jey la ore ha oho va'ekue preso la ohipotekapa va'ekue la ore róga, pero heta rogasta. 10 años jey casi roiko la abogado-re. Osẽma ra'e, pero ha'e ho'únte orehegui la plata hína. Ya, ha nome'ẽi peẽme nunca. Ha upéi. Ha upéi rocambia de abogado ha upéi enseguida ome'ẽ ore la ore título. Ya. Por suerte. Por suerte. Por suerte. Exactamente. Bueno, ha nde mboy ne memby? Mbohapy. Mbohapy. Sí. Tuichapáma entonces. 80 mboy año erekóva nde? 81 años. 81. Ha mba'e la re'úva ne resãiete hag̃uáicha péicha? Ha he'i ñe'ẽ oiméne ko la yma guaréngo ja'uve locro ha'e ndaja'úi akue la chatarra ndaipóri akue voi. Ndaipóri akue voi. No, ejapo. Kumanda, locro. Kumanda, locro he'i vori vori, vori vori. Todo era. Ha ndéiko umi ajapokuaa ahendu ere kuri che la rekosinakuaaha. Sí, ajapo entero mba'e ajapo akosina. Ha moõ la reaprende akue la ekosina ña. Ha'e arekórõ guare 14, 15 años, aha akue amba'apo peteĩ kuñakarai Coronel González rógape mba'éma. Ha upéva la okosina la iménape ha'e che de niñera. Ha ambo'i chupe la verdura ha akosina hendie péicha aparte ha okosina la iménape g̃uarã. Ha ore katu aparte rokosina ore mba'erã porque la gracia de Dios he'i kuña ha'ekuéra oretira so'o, oretira heta mba'e asuka, locro, péicha oretira vídere. Esa, militar-kuéra. Militar-kuéra. Sí. Pero ore ndoropokói arã la azúcar-re. Ah, ha mba'ére ndapepokói arã la azúcar? Ha porque ha'ekuéra opa oipuru, ojapo arã jugo, ojapo, ojapo péva, ojapóma. Ha ko ore rojapo arã la so'o, ro'u arã bife, rombopupu la so'o, romoĩ pan apytépe, péicha ro'u hag̃ua pe la la azúcar ha'ekuéra oipuru arã, ha'ekuéra no. Péva nome'ẽi. No, nome'ẽi. Exactamente. Qué bien, che, qué bien. Y bueno, entonces, a ver, ñañemongeta hína con ña, mba'éicha tikura, E. Enemencia. Enemencia, Enemencia, entonces Jiménez, viuda de Méndez, ella que viene, ha yma herakue Beato Roque González, ha okambiáma la San Roque Sí, San Roque Ha la nde cédula-pe mba'épe ofigura ko'ág̃a. Roque González entonces. Roque entonces, Roque González, exactamente. Bueno, entonces así estamos hablando y agradecemos que nos reciba a su casa. Vamos a seguir enseguida con más Ypykue Pypore. En Calzados La Economía estamos con una promo, con calzados de cuero para escolares con muy buenos precios y de excelente calidad. Guillerminas del 23 al 40 para varones con cordón y escarpines del 26 al 40. Contamos con cuotas adheridas a tu asociación y con descuentos al contado tanto para damas y caballeros. Les esperamos sobre Azara 715 Casi Antequera o puede hacer su pedido al 0983 357 928. Metele más presión, porque si no nunca vamos a poder ese pasar al vacío. ¡Epa! Siempre te vas sola y quiero acompañarte. Sobre los 90 la van a pillar. ¡Que lo cumpla feliz, mi buena amiga! Justo que a mí me venías a cobrar y ese que claramente está en posición adelantada no le vas a decir nada. La pasión por la albirroja se prende con el mejor equipo. Equipate ganando uno de los 10 kits Tokio Pasión. Comprando productos ya estás participando de esta promo. Tokio, sponsor oficial de la selección paraguaya de fútbol. Ay de mí si no evangelizara, nos dice San Pablo. Les invitamos a todos ustedes a seguir apoyando nuestro canal Ñandejára Ñe'ẽ. Con su aporte podemos llegar a todas las familias a nuestro querido Paraguay. Ñandejára Ñe'ẽ. Ay de mí si no evangelizara. Navega y habla con Fiberlib. Internet fibra óptica más línea IP. Con 200 minutos libres para comunicarte a todas las operadoras. Desde 110.000 guaraníes. Además, con Box podés disfrutar de descuentos en los planes Mishimi. Con gigas diarios, más minutos libres a todas las operadoras. Desde 69.300 guaraníes. Copaco Box, conectado a donde vayas. Queridos amigos, estamos volviendo con Ñande Ypykue Pypore. Agradecemos aquí a ña Enemencia Jiménez de Méndez que nos está recibiendo. Ella es de Roque González de Santa Cruz. Pe ñane Santo Paraguayo el primero hína. Sí, Lleva yo primer Santo Pe onde tres leguas pe la renacea, Sí, tres leguas. Ha rehasa ndaipovéi ni la calle ni la ruta, sino que rehasa cuánto arroyo oĩa. Arroyo. Pero qué interesante, qué interesante. Pero upéi javejupáma auto, la ne gentekuéra ohopa akue hacia Buenos Aires. Sí. Ha mbateko oiko ha'ekuéra moto Buenos Aires otro lado. Oĩ porã. Oñemoĩ porã hikuái enseguida. Oĩ porã, hogapa oĩ porã. Sí, omba'apopa hikuái. Omba'apopa akue hikuái oĩ porã. O... Exactamente. Ha nde mbovy ne memby ere kuri che, tre. Mbohapy. Mbohapy. Mbohapy kuña. Mbohapy kuña. Exactamente. Ha'ekuéra moõ rupi oikopa hína ña Enemencia. Ha péa oĩ che mokõi oĩ, péa oĩ amoite fondo-pe ojogapo, péa amoite fondo-pe oĩ iména, imembykuéra, iñetokuérandi ha'e. Ha'e la oñangareko nde rehe. No, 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 no. No. No, noñangarekói. La oĩva chendie Miriam pe. La otra. La segunda. La upéa la, upéa la oikuaa che reheve, upéa la oikuaapa entero mba'e. Ha'e. Ha upéa ifamilia ahí, ha'e Miriam. Soltera ha ifamilia, pero oreko hendie peteĩnte la mitã. Ha peteĩ la mitã. Ha upéi ja ohopáma chugui. Exacto. Ha pe nieto'i péa la opyta ore. Ya, ya. Péa la ome'ẽ ore. Exactamente. Pero ha'e la oikuaa che reheve, Miriam. Ha la otra, la tercera moõ rupi ko. Ha upéva oĩ San, San Antonio-pe. San Antonio. Oreko la ifamilia. Oreko la ifamilia, iména omba'apo, pero poco nada no. Ndoúi. No. Gran cosa. No, bueno, no, no. Ha mboy la ne nieto pe nde? Completo areko 10 nietos. 10 nietos. Ha bisnieto reko maĩtava nde reko? 12 bisnietos. 12 bisnietos. A la cuenta. Tuicháma entonces la ne familia hína, eh? Che ipukúma ko. 12 bisnietos. Sí, ha mba'e la ne mbovy'ave, la ne nietokuéra tapa la ne bisnietokuéra? La che mbovy'ave la pe che bisnieto-pe oĩa chendie ko'ápe. Ah, sí, sí, sí. Péa la opyta chendiete. Péa la opyta nendive. Isy oheja chupe oho. Otro conocer por Facebook la ichikorãme ha oho ha oheja oréve. Amo ápe Paraguáipe nde ohóta aiko oho. Aiko Villa Halle-pe. Villa Halle-pe oho. Exactamente. Ha oheja nde la imemby. Oheja che la imemby. La bisabuela ndi. Sí. Entonces péa ndaha'éi abuela memby, sino que bisabuela memby. Bisabuela memby nde péa hína. Hasta la opyta chendive. Exacto, opyta. Ha mediante péa ahí he'i ku ñe'ẽ la ndapytái la siempre la ñapensa nañañe'ẽi porque oĩ la nde distraea. Deja eso, trae, venite, baño, epreparase la nde rekoiete ongo nde guapy epensa nde nderekói ni eñe'ẽ hag̃ua. Exactamente. Ha péa ñande distrae la mitã. Exactamente. Agradece Ñandejárape upévare. Ñembovy'a entonces. Ñanembovy'a upéva. Exactamente. Algunos he'i ndikatuvéma ha'e oñantende mitãre porque ja ijedáma he'i. He'i nderehe. He'i che rehe. Ikatu oñedenuncia he'i. Ya. Oje'e upéicha. Ya. Porque Pero nde al revés, nde, No. nde Che avy'a heseve. Exactamente. Bueno, pero reko oiko la ne membykuña ahí la oĩva nendie, Oĩ che reko la ne otro nieto, umi ko tuichapáma ahí. Tuichapáma ahí, pero no, nunca no he'i nde mba'éichapa neko'ẽ ni. Ya, ya, ya. Ndaha'éi ahí la. No, no, no. Exactamente. Bueno, ha la pende parte ápe religioso, umi pereko la pende tupao, pereko la pende capilla. Roreko la ore tupao, roreko la ore capilla ha iporãiterei. Anteriormente ngo roreko akue ko'ápe Sagrada Familia Ña Julia-ndi. Ha tuicha omopu'ã ore retã ha upéi katu okambia ha'e San José-pe. Ha oma'ẽna jey ha upéi ou peteĩ pa'i kuri he'i la Cada uno oreko-arãha la isanto, ajépa. Ha'e la Sagrada Familia, la San José katu ojagarra kóa ko calle kóa guie amoite comisaría calle guie, amoite ruta Sagrada amo peve, pe ruta Sagrada Familia amo pevénte. Ha entonces umíva ko oupámi akue ahí la ápe la Ña Julia-pe. Ha no, cada uno ogueraha la isanto la tupaópe. Ha upépe oiko la apuro la oheka la santo, oheka la santo ha'e roho don Amado rógape. Ha don Amado sy héra akue la Elena. Ah, ya, ya, ya. Ha entonces upépe oiko la reunión ha'e rombohéra la Santa Elena, ña Amelia finada umíandi rohopa upépe ha'e upépe oñembohéra la Santa Elena la héra hag̃ua. Sí, sí, sí. Ha oiko la Santa Elena roprepara ha roguerahái la Santa Elena la tupaópe. Ha upéiko ogueru hikuái ndaikuaái che moõipa la Santa Elena la imagen neporãva ogueru hikuái. Ha oiko la upépe si la kuñakarai odona la terreno. Ha odona la terreno. Odona la terreno la tupaorã ha entonces upépe oiko la oiko upépe la ma'erã ojeprepara la gentekuéra ha omopu'ã la tupao oñeha'ã omopu'ã. Exactamente. Pero entonces peñepyrũ péicha mbeguekatúpe. Mbeguekatúpe omopu'ã. Michĩmi kui'a por lado. Ha pejapóiko péicha la misa, pejapo la catequesis. Todos los domingos. Ou la pa'i. Ou la pa'i. Exacto. Ha upérõ mayo depende, Virgen del Rosario, Lambaré. Upérõ. Sí, Virgen del Rosario. La pa'i. Virgen del Rosario ou opái ajépa ou ahí San San Juan-gui. Sí, Opái sí, la ou. San Juan Bautista. San Juan Bautista ha ou sí, Virgen de la Mercedes. Ah, sí, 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 sí. Ou. Ya. Ha upéiko ou pe pa'i kuri odividi jey ko'ág̃a la ore ja ndaha'evéma Virgen del Rosario. Ko'ág̃a ja otro parroquia-pa. Primero Santa María de la Merced. Primero Reina kuri. Virgen Reina. Virgen Reina. Che ndaikuaái ni moõpa opyta. Exactamente. Ha upéi ko'ág̃a la Virgen del Virgen de la Merced. De la Merced. Exactamente. La mba'ére upéva la oipe'a ñandehegui la porque péango. No, ha hetavéma la gente entonces ojejapo diversas parroquias oñeñatende porãve hag̃ua. Entonces, son divisiones solamente de este jurídica. Pe nde rehosérõ Virgen Rosario ikatu reho, rehosérõ Virgen María Reina ikatu reho avei. Pero ápe la nde parroquia entonces Santa María de la Merced. De la Merced, upéva opertenece ore. Exactamente. Santa María de la Merced. Ha peẽ Santa Elena la pende capilla opertenece pe parroquia Entero pyahúpe. Nde rejebautizárõ Santa Elena-pe repertenece la Virgen de la Merced. Exactamente. Upeichaite. Qué bien. Che. Entonces peẽ pemoñepyrũ ra'e ha mba'e la pejapóva, pejapo alguna actividad péicha la ikatu hag̃uáicha la peconstrui la pende capilla. Ha completo oĩ la actividad péicha ojejapo la el día de Santa Elena ojejapo la actividad ha'e oĩ oĩ ome'ẽva mensualmente plata. Ah, entiendo. Orrepartío sobre'ípe orrepartío ma'erã ha oĩ oĩ gente iplatavéva oayuda tuicha. Oayuda tuicha. Don Artemio umíva por ejemplo tuicha opoayuda va'ekue. Ah, ya. Sí. Alguno la iporãitereíko opyta pya'etereíko opu'ã iporãiterei ja rovy'aitereímango heseve ha upéi la ore felicitaveha avei la oĩva alguno péicha ndaikatúiva ovela la ihentekuéra omanóva ovela la Capilla-pe. Ovela la ma'erãpe ojevela capilla-pe gratuitamente. Exactamente. Upéva la iporãve avei porque ndaipóriko la espacio pues la ha la repaga hag̃ua la funeraria kuéra umívango nahániri ñande ayuda tuicha upéva. Tuicha ñande ayuda. Sí. Exactamente. Ha upéi upépema oĩ ñañembo'epamo'ãi si capilla-pema oĩ. Capilla-pema oĩmba la misa ha upéintema ojegueraha. Exactamente. Upéva la iporãvéva. Exactamente. Porque sapy'ánte ko ndajarekói pena ko'ág̃a por ejemplo mante oĩ la femimicidio la péa de muerte del corazón umíva ha'e. Exactamente. Pépe ojevela upéva la iporãma. Exactamente. Bueno, ha ndépa mba'e mensaje rehejase a los hijos, a los nietos, a los bisnietos, ha a la juventud en general? Mba'e nde ere chupe mba'épepa la jajepreocupave'arã? Ha ko'ág̃a jajepreocuparã la ñañembo'e ha jarroga Ñandejárape la salud porque hetaiterei mba'asy vai ko ou ko'ág̃a. Che, heta oĩ. Heta oĩ la mba'asy vai oúva ha la salúdnteko la iporã. Péro nde neresãi, nde ni hospital-pe nderehói. Sí, che areko infarto del corazón. Ereko infarto? Sí. Ha che orohecha porãiterei. Héẽ, pero upéva nde aha ajapo la ha'u la pohã ha amoite hospital San Jorge-pe, aha ko'ápe hospital-pe avei. Ápe Lambarépe. Ápe Lambarépe. Ha oñatende porã hikuái nderehe? Pe ápe Lambarépe si oñatende porãiterei. San Jorge-pe ko dos veces ramo aháina porque ajapoka ipo electrocardiograma ha mba'e aña mba'épe omoĩmba péicha mba'éichapa. El 5 ha llegan San Jorge pe hína. Exactamente. Pero gracias a Dios ahí porã. Exactamente. Y bueno, así entonces le agradecemos muchísimo por recibirnos en su casa. Che katu agradecetei peẽme. Porãiterei la jaikuaami la nde historia, jaikuaami mba'éichapa ajépa pe katu pejaha hese hína. Iporã la ne familia, tuicha la ne familia, ajépa. Y toda esa linda experiencia emoñepyrũ va'ekue, ajépa. San Roque la eju ha ereko péicha la ne familia upéi umi otro ndeikuaái va'ekue, pero peteĩvente la ndeikuaái va'ekue la ne hermana, ajépa, umi otro oikuaapa va'ekue. Aikuaa ko la che hermana ko oĩ va'ekue chendie 14, 15 años pe ha upéi ko ha'e oho mba'apo ha o. Ha upévente pejeseparapa. Upépe la ojeseparapa. Exactamente. Y bueno, así entonces, queridos amigos, vamos concluyendo nuestro programa del día de hoy. Le agradecemos infinitamente por esta posibilidad de compartir contigo la vida. Ha che katu agradecerterei la reju haguére ha'e arrecibi la pene bendición. Exactamente. Ha'e Ñandejára penembou hína ome'ẽ hag̃ua salud entero che familiakuérape ha'e upéva la ajerure a la salud lo principalmente. Otras cosas mba'e ndajaguerahái ni ndañamosarambi. Exactamente. Solamente la salud ko'ág̃a. Exactamente. Porque la ha'eháicha la ha'eháicha che Ñandejára ko omoĩ ñandéve pe mandamiento de la ley de Dios ha upéva ojedesborda ko'ág̃a. Pe diez mandamiento mba'e mba'e la mba'e la o opyta. El amor. El amor la opyta pero tampoco porque ou la diablo pe chepi omonyhẽmba ha'e la la familia kuéra oñembyaipa. Árupi nde barrio-pe oĩ la Chespi. Henyhẽte. Henyhẽ la mitã'ikuéra. Henyhẽte. En serio. Ah. Upéva la oporohundipa la, la diablo oguejy. Exactamente. Entonces ñamba'apove arã, ñatante'a. La no matar, la no robar, moĩme. Honrar a tu padre y a tu madre, moĩme. Exactamente. Ndaiporivéi. Ofaltave ñande la educación entonces espiritual. Pe ymángo he'íva ku ñe'ẽ la che patronakuéra osẽ va'ekue ha'ete umi joyería overapa, inamichãi, ikuãirũ, ipulsera, irrelój. Ha'ete umi joyería osẽmi va'ekue ha ko'ág̃a. Oguata, ndikatuvéima. No, ndejuka hikuái peteĩ cadena-re nde tiro ne aja ndejajuokátama hikuái. Exactamente. No, opa. Qué bien. Ha ñañembo'e arã Ñandejára oiméne ko oupotáma hína jehe la péicha ñe'ẽ. Exactamente. Bueno, así entonces, queridos, bueno, queridos hermanos, les damos la bendición final, como siempre, y que nos bendiga a todos. El Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Y hasta la próxima, ¿eh? Con más Ñandejára, con Ypykue Pypore.